10 di òktober último a marka dieskuater aña di Pais Kòrsou, ku ta nifiká tambe dieskuater aña di Kas di Kòrsou na Hulanda. Minister Plenipotensiario di Kòrsou, Carlson Manuel ta para ketu na e desaroyo di Kas di Kòrsou durante e último añanan aki na Hulanda. Da Kas di Kòrsou ta para ketu na dieskuater aña ku nos a lucha komo pais Lantando como un baby y formando nos mes poco poco, tur dia di nobo birando miho. Pa nos ta hopi importante cu nos ta mirando desaroyo ente esey ta pasando. Nos ta papiando di solamente gobierno aki, nos ta papiando di tur e gobiernonan for di 2010 te awor aki, nos tur a duna un granito poco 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 pero nos tur ta yegando. Enton esey cu bo por mir'el tambe. Enton esey ta loke cu nos ta para ketu na dje. Kon e kresementu tabata ta? Anto nos a krese. Kisas pa e otro hende ta bisa nos no krese sufisiente. Bèrdat, nos falta mas kaminda pa bai. Pero nos ta kanando. Anto loke ku mi ta mira tambe ta ku nos a pasa den kosnan grandi, kosnan duru, pero nos a sigui ta fuerte. Anto esei ta e forsa di Kòrsou. Haña opstákulo, suprasá nan. E tópiko ku a diskutí awe durante di e diferente kòmbersashonnan aki tabata outonomia. Kon abo ta mira esaki? Bon, ami mes ta bisa semper outonomia ta den diferente fase. Anto bo tin outonomia gedeeltelijk, bo tin outonomia riba bo mes bida, pero bo tin un outonomia tambe ku ta wòrdu bepaal dor di sierto faktornan. Anto t'esei ta pone ku un evento asina aki tuma lugá, kaminda ku nos ta diskutí den un ambiente sano ku otro i deliberá kon abo ta mira outonomia, kon Kòrsou ta awor aki, kon mi mes ta, kon mi mes outonomia ta, kiko pa ami ta outonomia. Anto ta p'esei Kas di Kòrsou ta para ketu na un evento asina aki, kaminda ku e pueblo, e diáspora por sinta huntu den un ambiente ku nan por ta nan mes, A Autonomia atrobe i ekspresá nan mes den Kas di Kòrsou, kual ta kas di nan tambe. Awor no ta únikamente dieskuater aña Pais Kòrsou, ta dieskuater aña Kas di Kòrsou tambe, ku ta nos representashon aki na Hulanda i nos eigenlijk tambe kontakto ku e gobièrnu hulandes. Kon ta bayendo ku e aspekto ei? Kon ta ku e relashon ku e gobièrnu nobo di Hulanda? Bon, e gobièrnu nobo di Hulanda ta bayendo hopi bon den sentido ku nos ta sera konosí ku tur ministernan. Natural nos ta bai diferente Rijksministerraad kaba, den kuadro nos ta bai tres kaba, pa ser eksakto. Banda di esei nos ta reuniendo nos mes tambe ku e ministernan individual. Nos ta yama nan un ofisiele kennismaking. Durante di un kombersashon asina aki bo ta unu sera konosí ku otro, pero banda di esei bo ta papia tambe di proyektonan i kosnan ku De dos banda mester of nos ta bezig ta caminando. Wat betreft e parti di dos, dus pa loke ta trata e parti di dos ey, ta semper un uitdaging mirando cu ta un gobierno nobo, dus ta tin algun cambionan semper cu bo ta bisa ey, e cambionan aki ta favorecente of no pa nos. Anto ta p'esey nos ta sigui na mesa cu nan pa nos por wak kico tin, con, anto si nos tin cu haci un cambio cu e ta favorece tur dos partido. Gracias, Embajador, pa bo tempo. Di nada, danki.